Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning November shata 15 ya, Guptung ta shata si kru shana shiga ni hpe ngai Nhkum Hta Sing kaw na hti shana tang matu sa wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw Maija Muklung kaw ginwang ginjaw shara masum na hkamja dap magam gun ni, mung shawa hkamja lam a matu hkamja dap magam bungli si gawn lajang lam hte seng nna, ningmu jahpaw hpungjat wungkat galaw ai lam nga ai. Ndai wungkat hpe November shata 10 ya shani kaw November shata 15 ya shani du hkra galaw ai rai nna, ginwang ginra shara masum rai nga ai Sinpraw ginwang ginjaw, Nmau ginwang ginjaw hte Dingda ginwang ginjaw de na si sara magam gun ni sa du shanglawm sharin hkam la nga ai re hte, seng ang ai ginjaw hkamja dap de na lit nga ai hkamja dap magam gun ni gawn sa du sharin ya ai re hpe chye lu ai. Hkamja dap magam bungli hte seng na bawngban jahkrup la ra ai lam ni hpe, jahkrup bawngban ai lam galaw ai sha n-ga, ma kaji asak pang hta byin chye ai ana zali hte ma kaji hkamja lam a matu, ahkyak dik ai makawp maga si hte seng nna mung, wungkat hta bai hpungjat sharin achyin ya ai lam ni nga sai re hpe mung matut chye lu ai. Wungkat hta na, ginwang ginjaw masum na si sarung, si jaw gawk shagu de na lit nga ai hpawn tsang hkamja dap magam gun ni marai 60 jan, sa du shanglawm sharin hkam la sai lam, shi saw lang yaw yung tang madun da ai. Myen hpyen gumshan dap gaw Putao ginra de October praw kaw nna hpyen n-gun hte laknak machyu pala ni hpe nbungli hku jat bang nga ding yang re lam, dai ginra na Myen hpyen gumshan dap ni hte ni nawn ai mare masha langai tsun ai. Putao, Mahtangbaw, Tangja, Sunpyi Yang mare ni hkan, Myen hpyen gumshan dap gaw hpyen kasu hkawm nga ai lam hpe ndai laman laja lana galaw nga ai re. Mare kahtawng hkan na mung shawa ni hpe mung lam madun ai hku rim woi mat nna, ya du n dat ya shi ai mung nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw hpyen gasat nbungli jai lang nna shalawt da lu sai gaiwang ni de bawm jahkrat gasat ai lam bai nna, drung hpe laja lana jai lang nna, gap gasat ai lam n-gun dat galaw nga ai re. Sinna ginwang ginjaw kata Laksan La-awng mare mung shawa ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya masha pru sha gawn hkang makan dap kaw nna mungchying sha masat pa hte nta htinggaw jahpan laknak galaw ya ai lam na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya masha pru shang makan dap immigration kaw nna asuya ngu ai kata tinang a mungchying mung shawa ni hpe mungchying masha hkrang hku nna galaw ya ai re hte, lai wa sai ten Sinna ginwang ginjaw, ginwang shagu masha pru shang gawn hkang magam dap, makan dap hte seng nna ningmu jahpaw ai lam galaw nna tatut magam bungli shang hpang nga sai lam sagawn chye lu ai re. Laksan La-awng mare hta gaw mungchying sha masat nta htinggaw jahpan hpe November shata 5 ya shani kaw na 13 ya shani du hkra galaw la lu sai re. Sinna ginwang ginjaw kata masha pru shang gawn hkang makan dap hpe June shata praw 5 ya shani gawn makan dap hpe hpaw ninghtan da sai re lam shi sawk Sinna shi tang madun da ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.